Yate morom kuri thaka bhai kokai sob logote Isor morom salam janai di ase. Aji bi Isor laga kotha olopman ami loi anibole chesta kuri ase. Aji ami kobole mon hua tu, etu dunia laga te Isor khong pra Isor najana manu khan karne dukh dibole shuru hua Bible te ase. Etu laga olop kobole mon hoi kena ase. Etu ajikali amar khan dunia tu climate change hoise bole bi koi hune, aru etu hosa ke dunia scientist kura manu khan koa hisab te climate change bole koa tu amar khan alag ke hosa ke dikhi kena ahi ase. Titia Bible phale ketia ghurai sabo, Bible te etu khan sob likhi kena ase. Amar akot laga channel khan te bi etu bishi koi kena ase, aru bi manu khan bhal ke jani thakibo karne ami khan aru aji bi rei nishina ami olopman kobole mon ase, kishuman hoi jaise aru hobole ase. Etu karne hoi jua amar khan dunia te suku pra dikhi kene aha tu ami olopman etu ekta duta Bible he kobo, kotha nokobo. Etu karne apuni Bible tu parile jodi puribi aru buji kene amar khan mon dukh nohoi kene Isor logote logai thakibo karne ami etu koi ase. First te hoi jua, ajikali hoi jua, etia ene 5 sal, 6 sal major te hoi jua khan tu dikhile jodi hoi, poila bi olop solop tu hoi kena asile, kintu ajikali alag hoi jua tu Jeremiah chapter 21:14 te saile jodi etu tar laga jongol te jui hali dise. Bole amar khan etu bishi gorom howa para jui olaise bole bi hunise, kintu bishi gorom howa para nohoi, ami pungja hisab te tu etu Isor Bible te ase, tar laga jongol te jui hali dise koi kene, kacha jongol te. Aru etu nishina manu khan para rukhibo nora ene jui iman dangor jolai dia tu amar khan dunia te hoi jai ase. 2 number te Isaiah chapter 29 verse 6 te etu bijli aru bhumikomp etu nishina aru mix, etu mix kuri kene jui bole koi ase. Tate bi Isaiah chapter 29:6 te bi koi ase, etu bijli mara, poila tu le bijli mara tu iman thaka nai, kintu ajikali tu kot kot jaga te bijli pra pasjon morise, tinjon morise, eneka bi huni thake. Etu nishina amar khan etu Isor laga khong shuru hua tu, etu khan tu eku kunu bi etu tu rokhabo nwaribo. Etu laga tu dawai, doctor, mahok, nohole ba scientist pra bi etu rokhabo nwaribo. Kele etu Isor e kam kuri ase. 3 number te Amos chapter 9 verse 5 tu, Isor e mati te hali de, mati pani nishina bhangi jai. Etu bi Amos chapter 9 verse, etu landslip bole kobo. Ketia bi landslip nohua, dangor dangor building, 10, 15, 5 tala bonai kene thaka, etu khan mati ekdam landslip jabole tu etu tu akhai nai, eneka thaka khan, etu Isor e mati te shoi bole koi ase, mati te Isor e shoi, mane etu Isor pra landslip jabi bole ketia order dibo, etu landslip eneka jai kene dunia sob harai dia etu dikhi ase. Aru pani dangor hoa, ketia bi pani dangor hoi kene etu nishina town, city sob loi jua tu dikha nai, hoile bi ajikali etu Bible te etu koi ase, etu Amos chapter 9:6 te etu hakor pra tar mati aru dunia te hali diye. Etu borkhon, ekdam borkhon, double borkhon giri kene, ketia bi etu pani dangor hoi kene aha, etu dikha nai eneka tu. Kintu ajikali etu nishina dunia sob tu nosto kuri ase. Aru etia hoi thakibole aru ahibole Isor dunia te ahi kene tar rule nokura time te ahibole dukh khan tu etu eneka koi Revelation chapter 16:1 pra porile jodi tate ase. Bible tu ami time najabo karne napuribo, kintu ami point point hoi kobo. Etu karne Revelation chapter 16:1 pra apuni puribi, tate seven glass cup bole koi na, marok bole koi amar khan Ao kotha te, etu glass te etu sorgodut satta thakishe, aru ekta ekta etu glass tu dunia te hali dibo. Ekta glass tu hali dibo, etu time te ki hobo? Duta glass ketia hali dibo, etu for example koi kena ase. Etu karne dunia te ahibole dukh tu bishi ahi kena ase, aru bi ahibole ami pori jabo. First tu ekta glass tu dunia te hali dishe, aru etu dunia te hali dia time te ghao ulaishe. Manu khan logote ghao ulaishe, etu nishina etu ghao tu sob logote ulaishe. Etu nishina koi ase. Aru second glass tu etu hakor pani te hali dishe, aru etu tu hakor te hala time te mora laga khun nishina, manu mora laga khun nishina hoi jaise, aru etu pura etu hakor te thaka etu janwar kun jinda ase sob tu morishe bole koi ase. Hakor te ajikali kiman manu khan tu mas kisim kisim aru etu nishina kasua ki ki manu dorkar ase etu dhori kene business kore, supply kore, khai. Kintu etu nishina etu two glass tu hala time te etu Isor para de, Isor para etu second glass tu etu angel para hali dia time te pani tu mora laga khun nishina hoi jaise. Etu para etu dunia te thaka jinda thaka, dunia te thaka nohoi, hakor te thaka tu sob morishe bole koi kena ase. 3 number te, three glass tu etu pani ulai jaga, pani ula jaga te hali dishe. Aru etu pani chot chot jaga te pani first ulai kene ahe, etu sob logote hali dishe, aru etu tu hole etu khun hoi jaise bole koi kena ase. Aru tate koi kena ase, etu khun hoi jua para etu manu khan tu etu khaise, etu karne bishi manu morise bole aru dusra Bible te bi likhi kena ase. Etu karne etu ekta angel para koi kena ase, tar khan para dharmik manu, etu dharmik manu, etu pap nathaka manu khan laga kiman khun philaise, hitu nishina tar khan logote bi etu khun tu khabole dishe bole etu Bible te likhi kena ase. Apuni Bible tu khuli kena sabi, hitu nishina etu 3 number glass tu etu kot jaga te pani ulai kena ahe, etu te hali dishe aru etu khun hoi jaise, aru etu manu khan logote etu khun khabole dishe bole, meaning amar khan pani tu khabole nwaribo, upai nohoi kene etu piyas tu rukhibo nwari kene etu khun bi khabo. Etu nishina etu Bible te kowa tu ase. Aru 4 number te, 4 number glass tu etu bili logote, rod logote hali dishe, aru etu rod tu etu bishi gorom hua para etu Isor laga naam tu etu ekdam biya kuri kene manu khan tu etu nishina mane khong hoi jaise. Mane bili para manu ke rukhibo nwara, ajikali bishi gorom hoise, bishi gorom hoi ase na, eneka koi ase. Kintu Bible te, dusra Bible te bi koi kena ase, etu gorom para pani nishina hoi jabo, kuli jabo bole, jeneka borof tu etu hawa thaka jaga te rakhe, etu time te tar niche kuli hoi jua nishina, etu gorom para etu nishina kuli jabo bole, manu khan etu nishina kuli jua, etu gorom tu rukhibo nwari kene Isor laga naam tu biya kuribo, eneka likhi kena ase de, bhai kokai. 5 number te, etu 5 number te, 5 number glass tu hole etu kingdom, ekta kingdom te hali dishe, aru etu kingdom khan tu andhar hoi jaise, eneka koi kena ase. Aru etu nishina etu kingdom tu andhar hoi jua para manu khan dukh pua para etu nishina ako manu khan rukhibo nwari kene dukh tu ula. Ajikali tu hole amar khan India country te thaka manu khan tu chawal pai, ghor bonai de, poisa de, old age pension de, etu nishina ekdam amar khan khai ase. Hole bi itia ketia Isor khong utha tu etu 5 number glass tu etu kingdom te hali dibo, kun laga country hole bi, kun laga raja hole bi, hitu laga Isor najane kene thakile jodi, tar laga kingdom te etu glass tu hali dile, mane etu dukh laga glass tu hali dile, andhar hoi jabo. Dunia andhar, etu amar khan rati andhar laga koa nohoi, hoile bi ekdam aram napua, shanti nathaka, khua lua napua, etia koa nishina, pani khabole tak napai kene, aru ek phale rod pra mara, ek phale bhumikam, ek phale hawa tufan, ek phale jui, hitu nishina andhar dunia tu hoi jabo. Hitu karne manu khan tu hitu time te Isor laga naam tu biya kori dibo bole. Kele itu Isor time te lobole nwara para. 6 number te, 6 number glass tu Euphrates eneka koi kena ase. Etu Bible likha ase. Etu nodi logote hali dise. Aru etu nodi tu hole etu ekta raja, ekta bili utha jaga para ahibo karne etu pani tu, etu Euphrates pani tu suki jaise. Meaning, etu larai koribole, aha joa koribole, etu sob free te phirabo karne, etu rasta khuli jaise. Bole, meaning, etu hakor tu, hakor suki jabo na, na rasta tu ekdam asani olabo, etu najane. Kintu etu bhal kam karne nohoi. Hoile bi manu aru manu larai koribole etu nishina etu ahibo bole koa ase. 7 number te, 6 number te. 7 number te koa tu hole etu hawa, 7 number glass last te hawa logote hali dise, aru etu nishina etu Isor laga angel para ekta awaz ulai dise, etu hawa logote etu glass hali dia pisote Isor laga angel para ekta koi dise, etu finish hoi jaise, it is finished bole Bible te koa nishina, Isor mora time te bi it is finished bole koi kene morise, mane tar laga kam khatam hoi jaise bole. Etu 7 number hala time te bi etu nishina, etu dunia ula manu thaka time para ketia bi nu ula bhumikam, aru etu nishina bijili, aru etu nishina porop, porop tu 50 kg nishina enika koi kena ase. Amar khan ki jani 10-15 gram khirile bi amar khan rukhibo nwara na, hoile bi 50 kg nishina porop tu dunia te khiraise bole bhai kokai khan. Etia koa nishina, Isor laga khong, ami puja hisab te, ami koi kene aha nishina, amar etu doctrine jana Bible pura manu bi nahoi, dunia laga education tak bi eko nai moi, hoile bi ami Bible kono rokom amar bhasha te puri kene ami bujibo para, aru atma para koa hisab, aru dunia te etia ki nishina ulai jai ase, etu sob tu ojen kuri jale jodi Isor laga khong kura tu shuru hoise. Tetia amar khan kot jaga te lukabo bole ami etu amar khan logote question tu kuri ase. Aji hoi, amar khan kisim kisim dunia laga knowledge para ami khan logote etu nishina bachibole, etu bhumikam aha time te bi kineka bachibo bole training tak bi lua bi ami khan huni thake. Kintu Isor khong kura time te tu kuntu training para, kuntu dawai para, kot jaga para amar khan lukabo paribo? Etu karne amar khan etu Isor hoi, Isor najana manu bi moribo, hoile bi asol Bible te koa tu Isor najana manu khan karne iman dukh tu dia pisot he ako tar ahi kene tar laga kingdom tu revolution hoi kene dunia ketia bi khotom nohoa norok te pothabole, etu khan dukh sukh poa pisot he mora manu bi moribo, kintu aru dubar bachi ahi kene bi ako norok te pothabole tu Bible te koi kene ase. Etu karne Bible tu koa tu, Bible te thaka tu ketia bi etu nu ulai kene aru etu nahi kene nathakibo. Etu karne iman tak amar khan logote ahibole ase. Amar khan kisim kisim try kurile bi anando tu dunia te nohobo. Kile Isor laga time hoi kene ahi ase. Kune Isor ke matibo, kune Isor janibo, tai khan he lukabole pabo. Nohoile jodi kun laga jat hoile bi, kun manu hoile bi, Isor khong utha logote etu nishina log pabole thakile tu beshi ekdam kobole nora dukh ase de. Etu karne hitu logote log napabo karne, hitu logote ama khan namoribo karne, hitu pra bachi thakibo karne, kele Isor tu kun logote, kunne Isor logote lukai, tai khan tu bachibo koi kena ase. Etu karne etu akha kuri kene ama khan jiman jiman tu dukh ahile bi mon dangor kuribo lage, Isor logote lukabo lage, aru etu nishina age pra itia tak, itia tu he bishi Isor jani kene thakibo de bole etu olop solop ami koi ase, koi jua time te kiba galti thakile moi ke maaf kuribo, aru kuntu Bible laga koi ase, ama khan bishi hoshiar kuri kene Isor logote bishi bhal connection banai kene thakibo de bole etu olop solop koi ase. Isor sob logote ashirwad kuribi. Next time te Isor khushi hole to aru log kuribole prarthana kuri thakibo. Sob logote salam.